«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Перекладина. Турник. Подтянуться на перекладине. Турникта күтәрелеү. Подтянуться на перекладине. Турникта күтәрелеү. Мэр Уфы Ирек Елалов 8 раз подтянулся на перекладине в День города. Өфө мэры Ирек Ялалов ҡала көнөндә 8 тапҡыр турникта күтәрелде. Мэр Уфы Ирек Елалов 8 раз подтянулся на перекладине в День города. Өфө мэры Ирек Ялалов ҡала көнөндә 8 тапҡыр турникта күтәрелде. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».